Kan i lawm tuk hringhran. Tuzan lei zong faith zumhnak part 4 chimnak caan ṭha kan Pathian na kan pek ṭhan. Kan Pathian amin thangṭhat si ko seh. Part 1 kha nazi pakhat le cheu hrawng ka chim, part 2 kha nazi pakhat le cheu hrawng ka chim, part 3 zong nazi pakhat le cheu hrawng ka chim. Atu part 4 hi nazi pakhat hrawng cu kan rau hrimhrim ti kha fiang. Bible tuzan lei ka rak hman dingmi hi phun hnih in ka rak ṭhen i part 1 hi Bible pasarih, part 2 hi Bible pasarih. Ka zawn a kan hruaitu dingah Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u. Efesa a ngan panga a hme pahra. Zeiruang dah hi Bible ka tar? Zumhnak lo in Pathian lungton khawh si lo. Cucaah lung a to, a lung kan ton khawhnak hnga ding caah zumhnak a kan pek. Cu zumhnak kan neihmi a kan pekmi kha lunglawmhtertu a si. Cu kan Pathian a lung a lawmhtertu zumhnak a kan pekmi cu zei kan tuah tik khan dah kan Pathian a lung ai lawmh? Zeitindah cu zumhnak cu kan hman tik kan Pathian ai lawmh i rian a ṭuan? Cucaah zumhnak a kan pekmi hi neih sawsawh ding i a lunglawmhter sawh ding a kan pek lo. Cu zumhnak a pekmi cu rian a ṭuan, rian kan ṭuanter hau, kan kalter hau, kan ihter hau, kan thawhter hau, rian kan ṭuanter hau. Cu tik lawnglawng kan Pathian a lung ai lawm i rian a ṭuan kan sinah. Cucu cu Bible pasarih kan rak kah hna lai. Cun a pahnihnak hi zumhnak in ram ngan pipi kha an tuk hna i an tei hna ti. Hebru a ngan 11 33. Ram ngan pipi kha zei nih dah tei? Hriamnam ṭha nih tei lo. Zumhnak an neihmi in an tuk. Cu an tuk tikah cun ram nganpi le an zumhnak an neihmi karlak ah khan Pathian bia an theihmi um. Cu an theihmi ning te cun an tuah i ram ngan pipi khan tei ti Hebru a ngan hlei 33 ah. Cucaah tu hna hi kan ram kha ral kan tuk lio si te. Ram ngan pipi a si ah, ram fa tete a si ah. Moses te nih ai khua fate khan i ti sual. Zeicah Bawipa duh lomi an tuah. Bawipa a lung ai lawm lo. Bawipa an cungah ai nuam lo tikah ai khua fate kha an tei lo ti kan hmuh. Cucaah tu ram ral a tu liomi kan si. Kan ram, kan Lairam kan take care a rami kha ra hlah u, hna rak kan hnawh hlah u kan ti hna. Cu tikah cu kan raltuknak ah cun a biapi tukmi zumhnak in tu hna si law cu zumhnak kan kal tikah cun zumhnak cu biatheihnak he ra ti caah thla zong kan cam awk si, rawl hna zong kan ul awk si. A kan teipiaktu kan sinah ummi Miphun dang hna sinah a um lomi kan sin a ummi Pathian a duhmi, a lawmhmi kha kan tuah i kan Pathian a lung a tling lai i cuticun kan cungah ai lawm lai i kan ral zong ol tein a kan teipiak lai. Kum thum kum li kan tei dingmi kha Pathian duhnak kan tuah lo, zumhnak kan kal lo. Atu ka kal dingmi pawl hi kan nganh hna ahcun kan Pathian lung ai lawm lai lo i kan ral teinak hna zong hi kum sarih, kum riat, kum hra kan kal kho. Israel pawl kha kan Pathian nih Egypt ram in a chuah hna i Kanaan ram kha motor i bus i kal ahcun Minute oh no sorry ke an kal ahcun kum 40 rauhter hna te. Mah kha vanlawng an kal ahcun minute 20 rau an ti vanlawng in. Bus in an kal ahcun ni khat kal si an ti. Cu vialte vanlawng in minute 20 kal simi bus in an kal ahcun Cuzah lawng a raumi hmun cu lampi ah a zaimi an tam tuk. Izipt ram ah kal a duhmi an tam tuk, kir ṭhan duhmi an tam tuk. A hruaitu hna Moses te, Aaron te pawl kha an doh hna, an zai hnawh hna. Cutikah kan Pathian a lung ai lawm lo i Ni 40 lamkal a simi cu kum 40 an rau. Vanlawng i minute 20 zuan a simi kha kum 40 an rau. Cucu zei ruangah kan Pathian a lung ai lawmh lo ruangah. Cucaah ka zawn hin Efesa ngan panga mi hra Bawipa a lawmhtertu thil kha tuah hna sih. Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl hna sih. Bawipa a lawmhtertu thil kha ruat hna sih. Bawipa a lawmhtertu thil kha zoh hna sih. Bawipa a lawmhtertu thil kha ei hna sih. Bawipa a lawmhtertu thil kha chim hna sih, rel hna sih, i ruah hna sih. Bawipa a lawmhtertu hmunhma ah um hna sih, kal hna sih. Ti. Atu kan nih zuat ka dah hna cu tu kan ṭhal an nuamh saling vacation vahvaihnak nuamh saling si. Sport kan nei nuamhnak phunphun ti. Kha tikah ahodah na si te zeidah tuahmi na si na kal awk an si ma kha bang hna kha na tuah awk an si ma atu kan lai pastor te an sia vengzip te an sia sport ai nuam tuk mi num kan tam tuk rih hi an tuah awk si ma nan tuah awk si ma si zei bantuk dah na si kha thei Bawipa a lawmhtertu thil na tuah maw na ruat maw na zoh maw na hmunhma kalnak kha te Bawipa lawmhtermi si sual maw Kan Pathian ai lawmh lo ahcun na zumhnak na neih zongah rian a ṭuan kho lo. A lung ai lawmh lo ahcun. Cucaah zumhnak na nei ka nei. Cu kan neihmi zumhnak cu rian kan ṭuanter hau, kan kalter hau, kan ṭhutter hau. Heh ti exercise kan tuahter hau. Thawh tlai tuk nga lo. Si lo maw? Media sau tuk ṭhut awk ṭha lo. Zumhnak rian ka ṭuan, Pathian rian ka ṭuan a timi hna nih cun te cu mah cu pawl cu zeitindah Pathian nih zumhnak an pekmi rian na ṭuanter la, zeidah na tuahter la, zeidah a lawmhter i cuticun kan Pathian nih rian a ṭuanpi khawh. Mah cu kan zoh hna ti phun hnih in kan rak zoh hna. Okay, kan rak nawl rih lai. Tuzaan le kan hruaitu zingah Efesa ngan panga pahra Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl hna sih, zoh hna sih, tuah hna sih, chim hna usih ti. Zumhnak in ram ngan pipi kha an tuk hna i an tei hna. Hebru a ngan 11 a hme 33. Okay, kan rak kal hna la tuzaan hi teaching he preaching he ka kal chih lai. A karlak tete ah luh dingmi tete an um pah len in ka thei. Cucaah cun na nazi pakhat hlan ah dih khawh ka rak zuam lai. Part 5 hi ka rak khalo khawh la ka ti ka khalo kho deuh rih lo. Part 5 kal dingmi hi zumhnak in khamh kan si. Zumhnak in an dam. Te zumhnak na neihmi kha na khamhnak ding ca Pathian an pek nain na tuah na na theihmi bia kha na zumh hmasa thau cu hnu lawngah khamh na si. Jesuh nih na zawt na zumhnak na dam cang a ti hna. Kha an rat hlan ah cu an zumhnak cu an hman dan um. Jesuh he na ton hlan ah kha pawl tete kha thaizan ah thaizan hi puanh hnih kal ding ka nei. Zumhnak i a dammi hna kong kan zoh hna lai. Zeitindah an zumhnak cu an hman i an dam. Zumhnak an neih sawsawh an dam lo. Jesuh he bia na ruahmi um, an theihmi um, an zumhmi um. Cun khamhnak kong hi zumhnak thawng in khamh kan si, zumhnak thawng khamh kan si ti kan lai law kan lai nih khalawng te na le i khamhnak hi Jesuh kong an kan chimhmi kha kan zumhnak nih a zumh i khamh kan si. Oh, Lord help me. Ka rak nolh rih lai. Pathian nih zumhnak an pek. Cu na zumhnak cu na khamhnak ding ca an pek. Cu na khamhnak an pekmi cu zumhnak an pekmi kha Jesuh kong an in chimh. Khamhnak thawngṭha an in chimh i na zumhmi cu hnu ah khamh na si. Te, cun na zumhnak nih an damter cang a ti hna. An zumhnak sawn an dam lo. Theihmi an nei. Tuahmi an nei rih. Mah kha thaizan ah ka rak kal lai. Rak dawi khawh rak ka zuam ṭhan. Okay, rak lan hna sih. Okay, zumhnak loin Pathian lungton khawh a si lo. Tunai cung kan van relmi ah khan Efesa ngan panga pahra Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl hna sih, tuah hna sih ka ti kha. Cucaah zumhnak lo in Pathian lungton khawh a si lo caah a lung kan ton khawhnak hnga ding caah zumhnak a kan pek. Cu zumhnak nih cun ka hin a tuah dingmi Chin Hillsong Ministry of Canada nih statement pariat oh pahlei ka rak nei. Mah cucu mah hi pasarih pakhatnak part 1 pasarih kan zoh hna lai. Cun next hi pasarih si a zate 14 si. Mah cucu Bible 14 kan zoh hna lai, kan rak rel hna lai i hihi kan van rel lai i na rak ngeih lai nai fiang phut ko la. Okay, zumhnak nih kan Pathian lungton khawh a si lo ti caah zumhnak a kan pek i cu zumhnak cu zeitindah na hman la le kan Pathian ai lawmh la, zeitindah na tuah la le kan Pathian ai lawmh la te a fiang tuk confuse ding um lo. A zate na rak ngeih ahcun nai fiang hrimhrim la i na ruahmi an thlen hrimhrim la, na zohmi an thlen hrimhrim la, na tuahmi an thlen hrimhrim la. Media i nazi pakhat na ṭhutmi kha 5 minute 10 minute cu nai show deuh hrimhrim ko la. Biachia chia na chim tawnmi kha tlawmpal te cu an bawmh deuh ko la. Cucaah thlen na duh maw? Na zohmi nak thlen na duh cang maw? Na ruahmi nak thlen na duh cang maw? Pathian lung a lawmhtermi a si lo ti na theih ko nan na tuah lengmangmi khi ti. Atu kan kal dingmi nih hin tampi an bawmh la. Okay, kan Pathian sunparnak ca si ko. Okay, part 1, number 1, Pathian nih vawlei a dawt caah Jesuh a pek. Kha te kan ruat ta hna lai. Pathian nih hi vawlei hi kham a duh tikah a sawhsawh na kham lo. A fapa neih chun te bak a pek. Peknak giving ka ti Mirang nih. Mirang hi ka van chia rih lo. Ka dang ka dang i tuah dingah a dang i study dingah ka chiah Mirang le a Bible cacang le Hakha Bible cang ka ti. Ka hi ka zawn i ka kal dingmi a title si le a tanglei Bible pawl ka kau rih lo. A dang subject ka kal te lai. Pathian nih vawlei a dawt caah a fapa neihchun te kha pek te Johan a ngan pathum 16 in 18 in tarisik hrawnghrang na zoh ah kha cu Johan a ngan pathum chung a ummi si. Cucaah Pathian nih nangmah le keimah he a kan khamh tikah a kan khamh sawsawh lo. A neihchun te fapa bak a kan pek i cu hnu lawng ah cun khamhnak a kan pek khawh. Cucaah hi he tahchunhnak i ka van lak duhmi cu na zumhnak hi ṭhawnter na duh ahcun, na zumhnak hi rianṭuanter na duh ahcun, na zumhnak cu Pathian lungtong khomi cu a lung na ton khawh chin lengmang nakhnga ding caah ṭhut sawsawh ngah lo, ih sawsawh ngah lo, thawhtlai ngah lo. You have to do something. You have to have idea something. You have to have in your heart something. You have to have in your hand something. Ka tu kei na i ka zawn atu teaching, preaching ka tuah khawhnak dingah, album pakhat ka tuah khawhnak dingah, worship pa pakhat ka si khawhnak dingah ka pekmi thilri tam tuk, ka tangka tam tuk ka spend, ka caan tam tuk ka hman, rawl ṭam in kum caan tam tuk, tihal in kum caan tam tuk. Cu vialte ka pek hnu ahcun atu hi kan Pathian caah character pakhat, kan Pathian caah actor pakhat ah ka rak ṭhu kho, ka rak dir kho, ka rak chim kho, media ka lang kho. Cu vialte cu peknak. Atu kan Pathian nih vawlei a dawt tuk cang hringhran caah fapa neih chun te kha pek te peknak um loin na zumhnak hi kan Pathian lung a tong kho lo. Na tuahmi um hram, na pekmi hrim hram, na neihchiah zong na caan zong. Cucaah ram rianṭuanmi na si ah, biaknak rianṭuanmi na si ah, business lei na tuahmi na si ah, thil pakhat khat talent na neihmi si ah, na neihmi lawng nga lo, na caan, na neihchiah na pek hau. Kan Pathian pi hmanh nih a fapa neihchun te kha pek hi vawleicung mi vialte khamhtu dingah. Okay, pahnihnak, Jesuh a zummi nih zungzal nunnak an co. Zumhnak lo Pathian lungton khawh si lo. Jesuh zumh loin zungzal nunnak co khawh si lo. Mai khamhnak kong a si i thaizan part 5 zumhnak in khamh kan si. Kan zumh i khamh kan si. You believe Jesus and then you have eternal life te. You have faith, but you have to believe. Na zumh hrimhrim hau. Faith lawng nga lo, belief system ra chi part 1, part 2, part 3 ka chim lam thaizan ka rak kal te la ka te za seh. Cucaah Jesuh Khrih Pathian nih a kan pek lawng za lo, a kan pekmi kha kan rak accept hau, kan rak zumh hau, kan khamhtu ah kan zumh hau. Cu hnu lawng khamh kan si. He pathumnak, thlaici tu loin theipar zun khawh si lo. Tu ah van i tlai dih. Zumhnak loin Pathian lungton khawh si lo. Thlaici tuh loin theipar na zun kho lo. Kawmrawh tampi nei na dum, zil tampi nei dum, a ci tu. Na tuh lo ahcun va cawk lengmang hau. Kan i piang la dah ti. Zumhnak lo Pathian lungton khawh si lo. Tuahnak loin zumhnak cu a thi. Thlaici tu loin thei par zun khawh si lo. Thlaici na tuh hrim hau. Zei bantuk thlaici dah na tuh lai? Tangka zun na duh maw tangka tuh? Tu preaching, teaching ka ra, kan Lai Bible vei sarih bak ka study Mirang he ka kal ci cu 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 thlaici ka tu mi tu hi. Atu puan pakhat kalmi Genesis kha nazi 15 nawn ka chim. Genesis a ngan pakhat, pahnih, pathum, pali, panga te kha te. Kha vialte nazi 15 kha zia ka chim. Thlaici ka rak tuhmi pawl theipar kha tu ka rak zun. Atu album pakhat ka tuah fung 14 Falam in ka leh, Kawl in ka leh, Mirang zong ra lai. Cu hlan vialte kum hra chung thlaici ka tuhmi kha atu theipar ka van chuah thluahmah. Ka rak tuhmi kha thlaici tu loin theipar zun khawh si lo. Atu Khrihfa kan chat ah zeidah kan tuah? Cheuhra cheukhat kan fel tuk, thawhlawm kan fel tuk, pumh kan fel tuk, thlaici kan tuh lo. Na cheuhra cheukhat na thawhlawm khi biaknak phunglam i kan tuahmi si khi. Thlaici tuhmi si lo, thlaici tuh cadang te si. Cheuhra cheukhat chia hlah kan ti lo, thawhlawm chia hlah kan ti lo, chia ko. Na chiah tikah thlaici in tuh. Thlaici tuhmi cu a theipar zun ding um. Biaknak phunglam in na tuahmi cu theipar na zun ti lo. Biaknak rian hman le zei ah dah an hman, thlarau caah theng an hmang lo. Laimi i zohkhenhnak an hman, puai tuan ah kan hman, civui ah kan hman. Ka vialte kha zeidah kan hman? Kan cheuhra cheukhat le kan thawhlawm. Pathian chaw si kan ti, kan civui ah kan tangka dih dih. I'm right. Cucucu zakhat ah 90 Baptist Church nih kan hmanmi kan thawhlawm, kan cheuhra cheukhat thil bok rian kan ṭuanmi long weekend ah bum kan den. Ṭha tein ruat hna sih. Pathian chaw si ti, Pathian umnak ka chaw rak pu ti kan put le Pathian chaw cu kan hman tikah kan duhnak poah kan hman. Okay. Khakha lei kan kal ti la lo. Chim duhmi thlaici in tuh hna sih. Thlaici tuhnak peknak kong a dang tein ka rak kal ti la. Kha vial kan za rih seh. Rianṭuan loin check, rianṭuan loin tangka ngah khawh si lo. Rianṭuan lo tangka na ngahmi cu illegal pawl si cang te, a thiang lomi. Sawt kha ti ngahmi pawl, kha pawl tangka kha sau a nguh lo. A phichuak kha a ṭha bal lo. Thil a bok i rian kan ṭuanmi cu a phichuak an ṭha tuk. Kei atu i thil a bok ka rian ṭuanmi hi ka family ca le hawi le kom bawmhnak, bawmh herhmi ca le hika ka ministry ah ka hman dih. A herh huaha lo nak ah lam kam ah ka chawva ka vorh ti lo. A khi cu a keu bak la ka tinak te ṭha tein ka tuh cutin ka kal. Ke zumnak loin Pathian lungton khawh si lo, thlaici tuh loin theipar zun khawh si lo, rian ṭuan loin tangka ngah khawh si lo. Hei ti pawl kha te panganak tangka loin duhmi thil cawk khawh si lo. Chim cang. Atu a bia Canadian tingkhat ka nei. Tingkhat nih a tuah khawhmi tam tuk business zongah. A bikin kan Laitlang caah khan kalei Canadian tingkhat cu kan Kawlram ah ca cun business tuah sila tampi rian a ṭuan khawh. Nate mah ka bank ah ka chiah sawh. Mi zong ka bawm hna lo. A tu ke ei te khan ke ei ka um. Kha tangka kha keimah ca lawng ah si. Mah kha zumhnak atu i kan cawn cuahmah mi he tahchunnak ka van hmanmi. Canadian tingkhat kha bank i ka chiah sawsawh ko a tu keimah nih kei naten a ṭhawnnak um ti lo. A hman khawhnak pawl thilri kha hmang loin ka thah, ka thihter. Tangka te thi maw thi lo a um ko. Asinain business in ka hman, ei awk nei lomi ka pek hna. Hawikom bawmh herhmi ka van kop bawmh hna le a ṭu lo ka hlanh hna takhan kum tikah a ṭhawnnak a lang tuk. Pakhat le pakhat ai huami kha hawikomnak kan hman. Ai chawn bal lo ka chawnhnak kan hman. I dawt deuhnak an cang. Kha tangka nih kha tam tuk rian ṭuan. Cucaah zumhnak na neihmi hi na hman lo i na chiah sawsawh ahcun a ṭhawnnak na sung dih. A thil ti khawhnak na sung dih. Dawtnak i kalpi ding kha na kalpi ti lo. te kha pawl kha. Paruknak, tirawl ei loin saupi nun khawh si lo. Hi na taksa hi tirawl ei loin ni 40 um law na zawtnak na ne na thi ko lai. Cucaah Jesuh kha rawl loin ni 40 rawl a ul. Minung hi ni 40 kan nung kho tinak si rawl loin te Jesuh nih a kan tuahpiakmi ah. Cucaah rawl kan ulh hna zong khan ni 40 cung ka kal lo ding. Tirawl ei loin hi taksa saupi nung kho lo. Pasarihnak, thlarau loin nun khawh a si lo. Zumhnak loin Pathian lungkhaw ton khawh a si lo. Thlarau loin nun khawh a si lo. Tuan ah ka chim pa le hi na nunnak na body vialte ruh a neimi, taksa neimi, thisen a neimi hi na thlarau a chuah ahcun na thi. Na thlarau a chuah ahcun na frozen la. Na thlarau a chuah ahcun na thin khal dih lai. Cucaah hi vawlei i the most important hi zeidah si? Na thlarau. Thlarau rawl zeidah si? Pathian bia. Zumhnak cu biatheihnak in a ra. Biatheihnak cu zeidah ra? Pathian bia in. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Oh Lord, help me more. Kha. Cucaah biaknak rian, Khrihfabu rian, pastor rian, business na ṭuannak ah, ram na ṭuannak ah, zeidah Pathian nih hram an pek? Zumhnak an pek. Cun zumhnak cu na cawm lai i na ṭhanter lai, rian na ṭuanter lai, neihsawh a ngah lo, thawhtlai tuk a ngah lo, thathut a ngah lo ti khi mah kha pasarih part one ah siseh, part two ah hin a dang ti a van i dang deuh. Okay, pariatnak dream vision tlin khawh a si lo ka ti. Vision a neimi, dream a neimi, Budget nganpi hmailei ka sala, hlasa minthang ka sala, evangelist minthang ka sala, ministry minthang ka sala. Te kan ram hi kanmah Laimi nih kan uk la, kanmah tein kan uk la. Kan timi hna pawl a tlin khawhnak ding cu zumhnak Pathian a kan pekmi. Hi bak hi hin it hna seh, tho hna seh, hi bak hi cawm hna seh law an dream an vision tling kho hna seh tiah a kan pekmi si. Part 1, part 2, part 3 khan ka chim bal. United dollar hi khoika paoh thlen khawhmi si man na nei dih. Cu bantukin kan zumhnak Pathian a kan pekmi hi Africa ram ah na hman khawh, Kawlram ral ram ah na hman khawh, ram rumnak zong ah na hman khawh, sifak ram zong ah na hman khawh. Cucaah vision neimi, dream neimi na si ahcun zei he dah kal na herh? Na zumhnak in na kal hau. Cu zumhnak cu na kal tikah faith come by hearing, hearing by the word of God. Pathian bia in na cawm lai i cuticun na kalpi hau. Pakuanak, rawl thlacamnak lo in khuachia ṭhawl khawh si lo. Atu i Bible point 7 7 i 14 i Bible ca chung ummi lawngte si. Bible ca chung ummi lawngte ka phikmi si title. Tuzing kha tuzan lei kha ṭhut kai tim i coffee din pan ka va check i herhmi tete coffee ka va ding pah dawr ah 7 hi rak chuak i ponh 14 title ka van lak i ting ka van tar i tunai te a title ka ngah mi an si le Bible chung khan ka van lak ka van tar hna i kai timh lo ning pin tipin rak chuak. La cucu Thiang Thlarau nih Bawipa Thlarau nih Jesuh Thlarau nih ka biafang hmangmi ka ti. Pathian nih a ka chawnh ka ti lo ka ti. Kan biafang hmanmi hi ralring hna seh. Pathian cu van ah ṭhu. Kan Pathian nih a ka chawn lo, a thlarau in a ka chawnh, Jesuh thlarau in a ka chawnh, a Thiang Thlarau in a ka chawnh ti ning ti. Jesuh nih a ka chawn lo, a Jesuh a thlarau nih a ka chawnh ti ning. Hi Baibal tuchun ṭhut dingmi hi Baibal 14 bak rak tar. Cu 14 cu pasarih pasarih rak um. Kha pasarih pasarih kha senten ka van re ka rak remh hna ka rak chiah hna mah kha tuzing tuchun ṭhut dingah ka va part 4 ka van zoh i a title 14 ka van tar i a chung ka van zoh cu exactly Bible ka rak chiahmi title bak rak chuak. Cucu zeidah Thiang Thlarau nih a rak ka hruainak a fian ning. Keimah duh i ka rak sepmi si lo Thiang Thlarau nih chim te ding a rak ka sepmi kha rak ka bawmhmi si fian ning. Ke kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Aw Lord help me pahranak Satan tukforhnak tei khawhnak a si. Tangah kan rel te lai. Satan nih an tukforh tikah Satan na rak tei khawhnak hi na zumhnak si. Part 3 ah khan tampi ka rak chim. Satan Bible pathum hrawng ka pek rua ka te. Satan nih thal in an kah hna tikah nan sil ah teh rak i kham u, nan zumhnak khai ti pawl kha um. Bible pathum hrawng, Peter kuat khat, I think 8 9 10 hei ti hrawng hrang khan um. Cun James hrawng zong khan um. Ke pahlei khatnak, hla cawn lo in hla thar thiam khawh si lo, zumhnak lo in Pathian lungton khawh si lo, hla cawn lo in hla thar thiam khawh si lo. Zeicah mai ka tar praise and worship hla hruai mi ka si. Kum 14 leng ka dir siang. Mi tampi cu hlasak an huam i hla cawn an huam lo. Mipi zong nih kan ti tawn, hla thar kan cawnpi lo timi an um. So hla ṭhing lawng duhmi peng, buh ṭhing lawng ei duh i buh thar chumh huam lomi pawl kha te khan zumhnak rianṭuannak dingah a ngah lo, thathut a ngah lo. Kan duhmi cu thlaici kan tuh hau. Hla thar thiam kan duh ahcun, praise and worship hla hruai kan duh ahcun hla kan cawn i kan caan pek hau. A cheu khi zarhkhat thlacawn ning ka pek hna, one week. Mirang hlua si lo, Lai hla bak. Sunday kan rat ah kan cawng le thiam lomi an tam tuk. Ka thiam lo, hmaizarh sa si ti an complain tawn. Zarhkhat chung hlacawnnak caan nei i Sunday ah hla hruai na tim. Kha pawl kha a ngah lo. Takha num ahcun sau praise and worship team ah num kho la lo kha. Kan Pathian nih an kick out la ta khan cun a ngah lo ta sawh khan. Cucaah hla thar thiam kan duh cun cawn a hau, caan kan pek hau. Zumhnak lo Pathian lungton khawh si lo. A lak kan ngah lo. Na zumhnak kha ṭhawnnak dingah. Okay, hleihnihnak vawlei sualnak tei khawhnak a si ti. Vawlei duhnak kha tei chim cun na taksa duhnak na tei khawhnak hi zei in na zumhnak in. Bible cu chungah um kan rel te lai. Hleithumnak na thih hnu lawngah zungzal nunnak co khawh a si. Jesuh hi a thih hnu lawngah kan khamh, a thih hnu lawngah tho ṭhan. Na thih ta lo ahcun khi nai ruahchanmi ruahchannak kha phak khawh si lo, na thih hrimhrim hau. Thlaici tuh loin theipar zun khawh si lo. Mirang nih sacrifice an ti i peknak, pumpeknak um loin thluachuah hmuh khawh si lo ti si. Kan Laihla an phuah tawn khat harsatnak pin lei ah harsatnak ral ah lawmhnak um tawn hei ti bantuk hla kan sak tawn, kan ngei tawn khi right. Cucaah caan kan pek i harnak kan ton hnu ah lawmhnak an ra tawn te. Na thih hnu lawnglawng ah zungzal co khawh a si. Zumhnak lo Pathian lungton khawh a si lo. Okay, hleilinak zumhnak cu zei kan ti kha theihnak in a ra. Zumhnak neih sawhsawh hau lo, na ngah lo, na theihtermi ngeih dingmi na hau, na rel hrimhrim hau, na ngeih dingmi um hrimhrim hau. Cu na ngeih dingmi le na theihter dingmi zeidah si la? Pathian bia bak a si hau. Part 1, part 2, part 3 a tam tuk ka chim. Cu na theihtermi Pathian bia na theihmi kha na zumh bak hau. Cu na zumh hnu ahcun nai ruahchan lai. Cu nai ruahchan ahcun action na rak tuah lai i cu na tuah tikah love, dawtnak, obedient, faithful, humble, discipline kha bak khan na character, na zia na za na pawl kha nawl ngeihnak in felfai tein, zumhtlak si awk tein, dawtnak in, toidornak in, sikan neihnak bakin na kalpi hau. Cu hnu lawnglawng ah na dream, na vision pawl actor, movie actor pakhat khi na rak tling kho la. Cucaah mi tampi zei ruangah dah kan vision, kan dream kan chuah khawh lo lampi ah kan bei lengmang. Atu i actor pawl hi tam tuk kan tlolh cu kan zia kan za pawl i a tuah dingmi humble ding, discipline ding, obedient, faithful, lap te pawl kha kan tuah duh lo, nawlngeihnak caan kan pe duh lo te kha tikah kan sung tawn. Okay, cutin seh. Oh, thank you, Lord. We never seen that like that statement for faith and belief system ah pawl statement kan nei bal lo. A thar na kan pek, kan lawm tuk. Pathian nih vawlei a dawt tuk hringhran caah Jesuh a pek. Jesuh a zummi paoh nih zungzal nunnak an ngei. Thlaici tu loin theipar zun khawh si lo, rianṭuan loin tangka ngah khawh si lo, tangka loin thil cawk khawh si lo te, tirawl ei loin saupi nun khawh si lo, thlarau loin nun khawh an si lo. dream vision kha an tlin khawhnak dingah zumhnak in kan kal hau. Rawl thlacamnak lo khuachia ṭhawl khawh ding si lo. Khuachia zultu pawl nih a zultu pawl rak ṭhawl an ṭhawl kho lo. Ya kan ṭhawl kho lo ti Jesuh nih hi pawl cu rawl thlacamnak lo nih cun ngah lo ti kha te kha pawl kha Satan tukforhnak ah na zumhnak in na rak tei hau, na rak i kham hau. Thlacawn lo hlathar thiam khawh si lo. Vawlei na taksa duhnak hi na vawlei pi na vawlei pum in na tei khawhnak zeidah su na zumhnak lawnglawng nih tei khawh. Na thih hnu lawng ah zungzal nunnak na co kho. Zumhnak lawng Pathian lungton khawh si lo. Zumhnak kan timi cu theihnak ko mi cu theihnak cu Pathian bia a si i na zumh i naa ruahchan i dawtnak in na tuah i toidornak in na tuah i felfai tein zumh awk tlak tein toidornak in sikan neihnak in te na character neimi kha na rak hman tikah actor pakhat minthang pakhat mi nih theihmi pakhat ani ani timi pakhat TV ah hmuh dingmi pakhat mipi sin hmuhmi si lo TV ah hey here we go bless you that's the one I love it mipi sinah chuak len si loin TV media minthang pakhat sin duh maw let's do it don't worry na vision na dream khan tling la okay kan rak kal hna lai Bible ca zumhnak in rianṭuannak pasarih.